3. Gül hatmi çiçeği ve sütlü öksürük şurubu. Evde hazırlayabileceğiniz bir diğer şifalı öksürük şurubu da gül hatmi çiçeği ve sütlü karışımdır. Aktardan aldığınız gül hatminin bol çiçekli olmasına lütfen dikkat edin. Bu karışım özellikle inatçı öksürüklerde boğazınızı yumuşatır ve rahatlatır. Bu şurubu hazırlamak için 30 gram gül hatmi çiçeğini 1 litre sütün içine atın, ocağı yakarak karışımın taşmadan kaynamasını bekleyin. Kaynadıktan sonra kısık ateşte 2 dakika kadar kaynatın ve sütün altını kapatın. 15 dakika kadar dinlenmeye bırakın. Daha sonra isteğinize göre 1 çay kaşığı doğal bal ekleyerek afiyetle içebilirsiniz. 4. Atom çayı